Prai YouTube lo kala dung. Police lo somjaitung ne, nai bíkké annapo méposudanna ngo omé sém gíboi kum. Hello, kumríksudung appíng ngok channel kané takam ngo Mimajon channel sopé. Siro, sé kabegé dupé ngolukké Bindas Jon YouTube channel dok owner. Jan Mili bí, airu motelokké gídung émna tatbegdung. Édém pila no ngolu YouTube lo bík channel do bulu akon asak YouTube channel lo bulu kabeglai dungai. Mane puja patir émnam ai ngolukké Mising oméko. Bí Arunachal lo, bím tanié, bíkké somporko nijor aíké tanié mane kolíktung émna kolíkma émna tatbegla dula. Supak ngolu Bindas Jan ké, Jan Mili, orthat Jan Mili ko sok ngolu appíng doyidém kinnam légang sé video sém end pé ka. Kumríksudung Mimajon YouTube channel sopé, takamé, tatla duné takam Mising réngamé ngo Bindas Jan bí. Hamdo kudam silo ngo, de puja patir ké silo ké, last video, silo bí case abona, ngolu mane jitu Arunachal lo kolíktom na ngolu ayu pun sumangai, hamdo kudam bí ayu pun sula. Hamdo kudam kaya, ngo seko koné pun sula. Koné pun sula kan na. Puja patir bí. Puja patir bí pun sula. Ngo Arunachal lo amilém gídung. Ya kapika tattokunem bí lusudak. Édém édémpé mane ngolum kolíktung. Émna ngom kínggípé milbo sé asti ém bidak. Hamdo kudam ngolu luka ami ané abu berobor mane ngom gíríksukumane na tattonem bí ludak. Ngom ané abu okoloi sien sitoka, okoloi turien turtoka émdak. Émpila ngolum ohai ku ite émna bí ludagai. So, dému nei, ngolu akon asak lokké ba, video call record mane viral nam kusin tatbegto. Édé doyi dé nai, bím kolíktung ba kolíkma émnam dé, édé aro nisen. Édém, pas ngo video dai, émno kudam, édémpé lunamor pasot, ngolu luka sok Okhom amosokké Arunachal state bo pé gípésin, mépénamé malang. Sekkai ké yamné pila duné né, édém gíríksukupésin bahut bhoy lagibologiya. Émno kudam ngo luka oiya no gíkunané nokké lambé duné kamane. Émno kudam émpé dugla lakkuné, pajako gílangkumai né nolu Assam amosopé Bandordowa sopé hok. Gílai kumna lule, sa gítoku émbulo, émna lutoné émbulo ngom no gíríksupai kumna kole. Tetiyahole thik ase ngolu Mising YouTuber ajon hisape, kapila sodino osubidha né dula koné nem kapila gíríksulangkoi. Émna ngolu, Koksiri ko YouTube channel na ngo gílangkula Lakhimpur amolopé gípíntungakui, odokpé ngolu gíríksuka, odok sompurno video tu réngamé kalai dupé, one ané dé okkom na luka je, odo sin nolu ngo video ngom bitíla dung, odokké bí nyai dé koto émnam dém sin nolu tat pé édém sin ngo bika. Oke, pas pé bí amil gípongka, Majuli bo édém sin nolu sompurno video lubika. Odokké silo. Majuli bo amil gíka bí. Pas pé bí amil gípongka. Bíkké aomang pas pé amil gíkoda aomang. Ao ako dung, émnam dém sin lubisuka bí. Ao ako. Kaka. Émno kudam, supak jihetu ngoluké, puja patir ké, poriyalé supak puja patir mé accept to kune accept kumane bí kot ase. Etiya to ngai ngoluké, bikhekke mane, prai YouTube lo kala dung. Police lo somjaitung ne, nai bíkké annapo méposudanna ngo omé sém gíboi kumna gíbokang kum. Bí, mai ngolu pundak, aru ngolu sin punka, odokké silo bulu gídagai. Gíla, okai ké puja patir puja patir ké ané abu dé gídagai, odokké bulukké dolung giyati taniyém sin gíbola gídagai. Gíla, odokké silo discussion moka, émno dé mane pura mane bulu mane confuse pakka bona, ami bulukké agom lusangkoi katoma. Ami bulu mane galti dé bulu 100 to 100 galti é konam dé. Kapéné émna lukol gímílo koné dé mane bulu proof ko madagai émna koné brang brang dé doyidém kébisuka. Émna dé bulukké mane sikar korise aru, aru ngo sempina ager ko lekoda gerkumabong émna ngolu kot kangkano pé bulu bisuka ané abu dé. So, akon asak lok ai, akon asak lok itu owner opé lokkém, aké lokkém kabeg dunai. Bíkké bík yamné gínam dé aro bík issakito bhabe gísunam dé aro émna mane bíkké sukti monam kusin kabeg dunga, itu kiman hoito? Sukti monam dém bí puja patir bí sémpé mangkang émnang na. Édé ngom amil ko bidan dubom na bí mel sign dém bima émda. Bí mane rade lukang émnak je nom silo ké émpé, bí lek dukpong kaku tung, bolo Arunachal amo bokké lek dukpong kaku. So ukum so gílat pong kaku. Odokké aku bí gílat kuma émna bí jen nana rokom kotha koisile aru, odo rade luda émna no amil gíkabong gíkabong, no okole sien sitok, turien turtok émna luda. Odokké odo bím gogalangkula bím kangkano pé luya lumalang silo ké díglang kumabong émna nom sé sign sakkar mobi émna sign ém bika émna bí luda. Kintu ngo amil bidu silo ké émna sign ém bimangai émna luda. Bík puja patir ké lusunam mote. Supak édém nai, nokkolok tu appíng doyidém ngolu tatbegla dung aru kinna dubo supak. Last ending kahini dé kabika jei, supak tu anna bo bím gíbokangku, hai. Yamporo pé ngolukké Mising réngam lokké. Édém piné, ngasotné. For example, etiya ngolukké puja patir bí ngasotla dungai. Bulukké pin ngasotné, tani kídídém, omé bírmé kídídém, nong onye YouTuber ajon hisape, ba Bindas Jan YouTube channel-or owner hisape, no okkomna bulum luyir jen? Ngo sémpé médang na, Mising taniyé mépol turnam légapé. Sémpiné dabi kapé lagém na méda ngolu YouTuber hisapé sin ngolu bajarung ko YouTuber ém pon duna kisuman kintu keyola agom kém ludakku. Kintu ngolu Mising omé hisapé bolo si, bí lusudak imédém kintu ngo kamam si bo nolusin togasumang émna ludak. Kintu ngolu togasumang émla. O yano persin mayok. Émpésin dulu sintayok, ngolu gíríksu kamam ngolu mutpé, totally ngolu togasupénu. Émna ngolu luka, kumam bí sipak yamuloka. Mising tani mépol turnam légapé ngolu mépo kumana lagida. Ekarone takamé lenpé lagém na médak sémpiné aru ngolukké supak Arunachal amolo, élé tani kírí ngolu Miri mita émna ludak kinnai. Miri lok kya kar sakega? Arunachal lo gíné. Kintu bulu je poisa ko 1-2 hajar ko bidang mang. Kintu olo ludakku je dik, bulu ludak pang ngolu Mising konéng émna, tamul pan se milta hai. Oh my God. Arunachal among lo ngosin gígong gígola kindak tu. Tamul pan, Miri log kya kar sakega Arunachal mein aake? Tum log kam kirit kya hai? Har har ghar mein tamul pan bimul pada émna bu tani ludak. Thik, édémpé 100 ko gíl dumílo Mising konéng na, 90% ko médírapak duda olo. Olok tani édémpé luda édém hoijola ma, kisuman hoijola da, kisuman hoijola ma, supak puja patir bitu lubbe sudak kuboda tetel kaini dém. Kintu édém bulu, poisa dém bulu érang lama émsuduna, kintu poisa ngém bu koros taglam érang lé. Édém kintu rata émna bulu sudung kunen. Édémpé asti bida émna puja patir bu ngolum punna, ngolu gírík sutak kunen. Supak mílo puja patir bu tu ukumpé gíto. Supak ukumpé gídakku gílík kakupé gídak. Main ukum dé okolongan bíké? Dhogoria. Supak ngo gíleno dungaku, odokké mimag ajon mé ngo ríksuto bísin ngom goktumto, odokké ngolukké gílík kakupé gídak, Babul Madok. Métu kinnagéi, Kangkan Koksiri YouTube channel sin gídak, odo kang bulu gírík gekula bulu kangkanpé buluk sompurno video buluk kolok kabiyiku, last video buluk kang kabiyiku, kapé kapé gílík kakun, kapé sanjai kakun, buluk kolok kabiyiku, sompurno video dém na. So, démé nai, ngolukké Bindas Jan YouTube channel dok owner ngolukké Jan Mili kolopésin asina ngém asé lékdung. So, dokké aru lékoda lupangko, puja patir kampiné ngasod air do ai. Ngasod air ba ngasod la ngolukké akon asak tani sék tatbék sudak ji gírík sunam ba édémpé oaina magér tarung gerpé lagida. Odokké Mising réngam takam lopésin lupadungo. No ngolukké omé bírmé kídí dém. Olo ara side olo bimapé. Aíké so kangkin sunam tani kídí so bisumul kapén. Are, mimag ajon dém eta sogí gandom ngolu rola duna. Kapén émna lukol gímílo, ngo iképin boyog bajarung ko ngolukké nésin nédu. Kintu odo bimayaku. Bimang émna luye, no, ekdom kalang. Kintu arang olok tani, arang olok tani gílenye malang. Tetya ki koi, olo bilabo. Aru ngolu Mising omé ko amin gíl gílayi kumílo je ludakbo, direct Arunachal olo man Nagaland olo bipé lage. Thik no, édémpiné kangkítang né kangkí mane. Édémpé ngolu Mising tani ludak. Kintu édémpi, kisuman taniye mane sari, pas bar kamil kídé, eku problem kama malang Chinese tani kídé. Kintu bík kopalot ba ki likhise, tani bhul mang émna lukol gímang. Manu matroi bhul hoy. Kintu bujai ujai gel kangkanopé mékunam nésin aidang na malai. Kintu arang olop supply dam pala lomna automatic sémpin letera bostu ém dumopé lagimang émna ngoluk tani ludang. Édém mane ngolu réngam ajak di main sugela. Main sukup lagidak supak kolokké. Supak kolokké main sulang pula. Popéké air kídí dém na supak air saipé develop la, aru ngo tu develop la dung, Arunachal lo ngo sidha sidhi nolum lubidung. Ngo takam tala duna Mising réngam sample lubidu je. Arunachal lo gíné tani kídí dé so gíla bajarung ko poisa ém koros dak. Édém kintu koros la latak kom na lo ludak. Am kirit kiya hai. Lunna dungko. Miri log kya kar sakega Arunachal mein aake. Kintu bulu borabor mang émna lusudak. Nyishi aur Mising hamara bhai bhai hai émna lusudak. Kintu wo bhai bhai ka rule wo hamein nahi pakadta hai, lekin bulu ludakku je Miri log kya kar sakega yahan mein aake. So agom kídí dém tu tatte. Aru ko bimag ajon ako sample lubiye, ngoluk ekolia jati lo amil gínam loge loge. Giyo kam na lukol gímang ngora kamang. Kintu sample médang na nok érangé poriyale mili gela. Kangkanopé midang jodi mépola bimili bitok. Lesula giyok. Omé bírmé lesula giyok. Ekolia jati lo. Nepali, Bengali sékai gídang mala. Miya lo sékai gídung. Gínamor pasot lédupé koné dé, ottur gínam pasot gílalangko sé namsuné koné dé na gílalangko ngoluk Mising kokolmang gídakkun. Kiman letera bostu. Kintu nolum giyok émna lukol gímang, bíro bírmang tatsu gela mukangké jat do giyém na. Gítok. Kangkanopé. Kangkanopé. Kintu lesul gígela, lédupé gílalangko sopang ngoluk aralma musi padakun. Kiman namsu nagere na lebun. Émpin médak je ekolia jati lo amil gínam nolu mumupé mayok. Aíké jati lo gímílo, luin lujos nam kududak. Hoinu jati lo gímílo, pattémé palangko. Kisu kisu ngolukké Mising omang ukpé dopadak émna sopang, Yerung Abor lo balat badarung ko gídung. Ukpé dopadak, kangkanol dupadak. He, ana abusi lunda dung. Mipak ko kadang malang émnyémílo mane, ki koi, aidak man aimílo bitu panok, ukpé dupadak, édémpé thik koi. Ei karone aíké jati dém yam, Okolo sin hantian kaman pé méda. Ma appu dé ima baru ei 100% ৰ ভিতৰত 20% তেনেকে হৈ যায়। হৈ যায়। Édémna ludu bona, édémna ludu jan mili kolo pésin asinangém aru lékoda asé líkdung. So, kapila asinang asé líkdung émjemílo aru lékoda asé líkpénam pidun émjemílo ngolukké ngaso dabulo banggola duné puja patirmé, bíkké omé bírmépé mésula wai kunam légangé bík kolopé aru lékoda asinang video sém bajeko arai moge mabo. Bajeko arai moge mabo sokolo dubo odokké anu video lo lékoda ríksulangkoi sa aipé.